Nɛrɛ malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ɛ biakä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyɛk, ɛnɔ, la ya nuŋ ruany ni gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔw bä latdɛ, ɛnɔ, derɛ wä kä jiecɛn Bor la ŋuɛ̈ni Nuääri. Ŋuɛ̈ni Nuääri tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ. Mɛn go̱rɛ bä kui̱ŋ piny gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi dee wä kä kɛ. Kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti liɛŋkɛ kiɛ tin tuɔɔk ɛn tämɛ, kɛ kui̱ jiecɛn Bor. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ community dan kɔn i̱ kɔn i̱ cualä Nuääri. Ɛnɔ tëëkɛ nɛy ti ku give up ɛn tämɛ. Ci kɛn gui̱ny jɛ ɛn ɣöö bi kɛn wä kä gua̱n tɛɛr. Ce̱tkɛ mɛ nɛn kɔn ɛ kä Nasir. So nɛmɛ wëë kä ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec kä Nasir. Kɛ kui̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk mëëdan. Gua̱a̱th ëë ci ŋuɛ̈ni cikɛ nyieny kɛ SSPDF rɛy wec kä Nasir, ci kɔn tëë bɛc bɛc tëë kɔn tëë ci tuɔɔk canɛ kɛ nɛn. Ci kɔn ŋuɛ̈ni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti buɔ̱m buɔ̱m. Canɛ kɛ bath kä jɛn ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk. Ŋuɛ̈ni ti dee wec lätdikä kä cikɛ wec lätdikä bä. Dee kɔn kɛ la lɔc tɛth bä. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö nɛmɛ latdan kɔn diaal. Mi cɛ ji̱ jek ji̱n ŋuɛ̈t ɛmɔ kä ti thi̱n. Dee ɣöö jɛ bä dee ji̱ jek. So thilɛ mi lenyi kɛ this time, mi dɔ̱ŋ ti tekɛ kiɛ ruaci. Mɛn daan lɛt kɛnɛ jɛn kui̱dan la cuɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔni. Mɛn bä kulɛ thop gua̱a̱th ɛmɛ bä jɛ thop kä ŋuɛ̈ni tin kɔn tin ŋot tekɛ ce̱tkɛ kɔn. Ɛnɔnɔ. Ŋuɛ̈ni tin kɔn tin buɔ̱m buɔ̱m tin ca jɛ go̱r nɔ bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ naŋ nhiam kiɛ bi kɛn kɛ kap nhial kiɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ Nuääri kä bikɛ tëkdiɛn bi kɛn kɛ thop. Ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ ŋuɛ̈ni buɔ̱m buɔ̱m, ŋuɛ̈ni ti kɛ lua̱ŋ, ŋuɛ̈ni ti diɛɛri kɛn kɛ kui̱ Nuääri, ci kɛn diɛɛr kɛ mɛn daanɛ dee raan dee jɛ jek. Mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk ni ciaŋ, nɔ la kɛ rɔ̱diɛn yor thi̱n. Mɛn go̱rɛ dee thop gua̱a̱th mi jɛnɛ. Ŋa̱cɛ jɛn ɣöö becɛ, cia cuuc, ɛnɔnɔ, kɛ thuɔ̱kdɛ cia ko̱r mi gua̱n jɛn cia jɛ tɛr, kɛ ɣöö bia ciɛ mani kɔn kiɛ ji̱ dhuaaran kiɛ wecdan kɔn i̱ kɔn cuali Nuääri rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Kɛ ɣöö bia cuɔ̱ŋ kä kɛɛl gua̱a̱th mi cia yiëëckun, cia kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ bath. Cia mɛn daan dɔ̱ŋ dee raan la̱t kɛ kui̱ family kädɛ cia jɛ päl. Cia go̱rɛ jɛn ɣöö bia rɔm ni wec Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱n jɛn. Ci kɔn diaal, ɛnɔ, ci kɔn mɛn daan ɛn lɛ rɔɔd ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ ja̱a̱ni kiɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ ɣöö ku kɛn target ni nɛy ti kɔn ti la Nuääri cɛ jɔɔc. Cikɛ yɛ bok kɛ helicopter-i, cikɛ yɛ bok ɛnɔ kɛ gunship-ni, cikɛ yɛ bok bä kɛ incendiary chemical, incendiary weapon. Ti diaal tɔ̱ yi kɛn kɛ la̱t kɛ ɣöö dee kɛn yiëëckun, dee kɛn kɛ bath gua̱n thi̱n kɔn tin ti yɛn thi̱n. Duundɛ ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ yɛ bo̱th gua̱th ɛn tin kɔn tin ti yɛn thi̱n kɛ tɛɛrun kɛ cuɔ̱ŋ Nuääri. Ci Kuoth Nhial dee nhɔk ɛn ɣöö derɛ yɛ bath yɛn diaal, cɛ dee tuɔɔk. Kɛn Kuoth ɛmɛ nhɔk ɛn ɣöö dee do̱r dee jɛ bath do̱r mi nhɔk ni ɣöö bɛ do̱r bɛ jɛ lätdikä. A cäŋ ni mɛn nhɔk gua̱n tɛɛrɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö derɛ kɔn bath. Ci Kuoth Nhial jɛ cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl, kiɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɔn diaal kɛɛl kä ɣöö bi kɔn ŋot tekä, kä bi kɔn do̱ran banɛ jɛ lätdikä kɛ gua̱a̱th ɛn te nhiam. Cu mɛn tɛmɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱ri ka thi̱n, li̱w ŋuɛ̈tni ni ciaŋ, ŋäc kɔn tuɔɔk kä Fangak, tuɔɔk kä Panyijiar kä Mayom kä Unity State, tuɔɔk kä wi̱ni kɔn diaal kɔn ëë kɔn cɔal kɛ Nuäär. So cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ, ci cuɔc kɛl kä ruaadɛ. Ɛnɔ, ŋäcnɛ mɛn daan ɛn lɛ rɔɔdɛ, ti mɛc bɛ̈ɛ̈cɛ rut yɛn kɛ. Ŋa̱cɛ jɛn ɣöö tëë ni ti ŋuan ti rɛy duël wal, ti cuc, ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t, kɛ kui̱ Nuääri ɛmɛn daan ɛn naŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w, kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t, kiɛ cikɛ tekɛ bum, kɛ jɛn kui̱ ko̱r ja̱a̱n ɛn ɛmɔni. Gua̱a̱th mi mɔ ti kɔn kɛ gaat ti kɔn, kiɛ gua̱n ti kɔn, kiɛ däman ti kɔn, kiɛ nyieeman ti kɔn, kiɛ kua̱r kɔn, ti ŋot cuŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr daan ɛn ɛ kɔn kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛr, kä thilɛ mi lät kɛnɛ, kɛ kɛn nɛy ti kɔn tekɛ buɔ̱m. Ɛnɔnɔ. Message dämɛn thopɛ kä yɛ, yɛn nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. A jɛn ɣöö cua rɔ̱dun luɛr. Cua rɔ̱dun luɛr gua̱n tɛɛr. Ci kɛn yɛ bi pälikä. Ci rɛy mɔ ci gua̱n tɛɛr cɛ dee pälikä. Ci gua̱n tɛɛr bɛ cɛ ji̱ bi pälikä. Gua̱n tɛɛr an ciɛ ja̱ŋ kä ruaadɛ. Ɛn wɛɛr ti kɔn thi̱n ɛ kɔn gaat Nuääri. Kua kɔn target kɛ kɔn target. Ɛn gua̱th di kɔn thi̱n ɔ. Civilian kɔn go̱r kɛn mal kiɛ ji̱ dhuaaran. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ ji̱ ram kɛl mi ba go̱r ɛ gua̱n tɛ̈r ɛn ɣöö bɛ ji̱ bath kɛ buɔ̱m ɛndan ɛ bum kɛ ji̱ kɛ ɣöö bi Nuäär bikɛ naŋ nhiam. Gua̱n tɛ̈r lɔcda jiɛth ɛlɔ̱ŋ mi cɛ gat Nuäär mi bum bum mi cɛ nɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n ɛ ji̱ ram bum bum cu rɔɔdu luär gua̱n tɛ̈r kɛ ɣöö bi surrender kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ɣöö cu Nuäär cukɛ beny piny. A bi wä kä gua̱n tɛ̈r, gua̱n tɛ̈r cɛ ji̱ bi pälikä. Cikɛ nɛ bi tuɔɔk ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn tin kɔn car la̱t ci gua̱n tɛ̈r cɛ kɔn pälikä. Gua̱n tɛ̈r rɔm ɛ ciöt kɔn. Gua̱n tɛ̈r ŋäc jɛ ɛn ɣöö ji̱n ŋa. Gua̱n tɛ̈r gui̱c jɛ ɛn tämɛ kä mi latdɛ mɛ. Jaathin. Lip ni gua̱thɛ daan ɛn derɛ kɔn ma̱a̱k kɛ jɛ. Mi la ku lar kɛn ɣöö bɛ ji̱ attack. Duundɛ ɣöö mi bum kɔn. Bi Kuoth Nhial bɛ kɔn bo̱th kɛ ɣöö kɔn lät kɔn do̱ri kä ci kɔn lät ni ti kɔn ti wä kä kɔn. Ɛ go̱r kɔn ɣöö do̱ran ba jɛ kɛ gui̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, do̱ran bɛ te tekä kɛ run ti bath do̱r tin ŋuɔ̱n nhiam. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci generation cɛ wä. Ci generation ti ŋuan ti kɔɔriɛn cikɛ wä. Cɛ lɛ ben kä generation dan bä bɛ lɛn ɛ wä. Kɛ ɣöö generation te nhiam dan bä wëë, kä generation ɛ wal bä ŋot ɛ wëë. Mɛn ɛ kɔn bä banɛ wä. Bi gaat kɔn bä bikɛ lɔ̱w wä, bi gaat gan kɔn bikɛ lɔ̱w wä. Ɛn everybody bɛ yiëk jiɛɛn. Ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Duŋdɛ ɣöö ca go̱r nɔ do̱r ba jɛ bath, kɛ ɣöö do̱r la jɛ bath kɛ guäth ti ŋuan. Do̱r bath kɛ jɛ mi kui̱c cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Mi kui̱c kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn ëë kɔn cuali ŋuɛ̈ni ɛn tämɛ. Then dee do̱ran dee cu thil. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö nɛnɛ wa wec rɔm ŋuɛ̈t cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ kɔn ëë tin kɔn ti rɔm kɛ do̱ran rɔm kɛ jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱n tɛ̈r bɛ ben kɛ mal. Ci kɛn bi pälikä. Mi wi̱i̱ rɔɔdu la̱th thi̱n rɛy mal kädiɛn ɛmɔ. Ci kɛn bi pälikä. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë nɛy ti la jaak go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ luär. Mi ca ji̱ jek gua̱n tɛ̈r bia mal bia jɛ lɛt kɛ kɔrɛ bɛ ji̱ wä kɛp. Cia nɛn kä Dak Riek Machar tëë rɛy thi jiɛn ɛ tämɛ ɛ gua̱n tɛ̈r. Gua̱n tɛ̈r ɛ jɛn yieen ɛmɔ. A li̱i̱p ɛn ɛ gua̱a̱th mi bɛ jɛ ma̱a̱k kɛ jɛ. Gua̱n tɛ̈r la li̱i̱p ɛ bitdä. La ji̱ kɔn a pɛlɛ bɛ ji̱ pɛl mi cɛ ŋa̱c ɛn yɔ ci luäär. Bɛ ji̱ cu ma̱a̱k bi cu thil power in gua̱a̱th ɛmɔ ɛ jɛn da̱a̱n a ba lɛt ki yɛn ɛ kɔn ti la jiecän bo̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök nɛnɛ. Yɛn cia ko̱r mëë cia jɛ tɛr kɛ ɣöö bia tekɛ buɔ̱m. Cia jɛ tɛr kɛ ɣöö yɛn bɛ tekɛ kuän mi ba ka̱m yɛ. Tɛr yɛn ko̱r ɛmɛ kɛ ɣöö bi mundan bɛ luaar. Kɛ ɣöö bi manikɔn, dämanikɔn, nyiamanikɔn, gua̱nikɔn, kɛnɛ nuääri kɔn diaal, kiɛ do̱ran kɔn nuääri, kɛ ɣöö bɛ cieŋ a lɔr, kä bɛ cieŋ kɛ mal, kä bɛ cieŋ kɛ tɛth lɔaac, gua̱a̱th mi mɔ ci raan cɛ dee lɛ li̱w thi̱n. Duundɛ ɣöö ci gua̱n tɛ̈r cɛ jɛ nhɔk. Ɛ jɛn daan kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl ɛn walɛ ni ɣöö banɛ ko̱r mi banɛ jɛ tɛr kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl. Kɛ ɣöö cikɛ kɔn nɛy tin kɔn tin kun a lɛ ɣä ma̱a̱k. Ma̱a̱k kɛn kɔn. Ji̱n mi ba dhɔr ba jɛ ben mac. Ɛŋu mi der lɛl, der rɔɔdu gaŋ ala thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ji̱n, mi ci ku jiɛɛn cikɛ lɛ pa̱l cieŋ. Ci rɔ lɛ woc thi̱n, kɛ ɣöö min tuɔɔk ɛn tämɛ. Ja̱a̱ŋ, cikɛ dhɔran ci kɛn ɛ mac. Mac kɛn ɛ dho̱r kɔn, ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱rkɛ. Kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn cul kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn, kä kɔn tin thilɛ kɔn mi dee kɔn ran gaŋ kɛ jɛ, kɛ ɣöö thilɛ kɔn mɛc, mɛc ti dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ kɔn kulɛ gaŋ kɛ jɛ. We don't have those things. Gua̱th ɛmɛ tëër kɔn ko̱r kɛ ɣöö bi mundan bɛ luaar. Ala gua̱n tɛ̈r guic ji̱ ɛn ɣöö ji̱n mi jiääk, cɛ ji̱ guic ala raan. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ ji̱ bath, jɛn ta̱a̱dan ti gua̱n tɛ̈r rɛy thi̱n. Ci ɣöö ji̱n ci mi jiääk ci la̱t. Duundɛ ɣöö lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi rɔɔdu gaŋ. Lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn bi jɛ la̱r mindan bi waŋdɛ bi nyoth. Kɛ mɛn jiäkädan lätdɛ. Kɛ gua̱n tɛ̈r ciaŋ mi ci waŋdɛ mi ciɛ nyoth la ja̱ lo̱kä. La wee ŋu mi ciɛ päl latdan lätdɛ, ŋu ciɛ päl ti jiäk ti la̱tdä mɔ, ŋu naŋ thi̱n ɔ, jɛ latdan la gua̱n tɛ̈r a lar ni ciaŋ. Jiecɛn bo̱r, gua̱thdan ti thi̱n ɔ. Palɛ tɛ̈r kamnikun, kɛ tɛ̈r kamnikun bɛ dhɔran, bɛ jɛ yar. Ti gua̱a̱r adiɛn ti thi̱n ɔ, kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɔn Nuäär da̱ŋ ŋuan. Ba kɔn kulɛ cɔl Nuäär kɛl. Mi la guic ni ɣöö ɛn gat dhuaar mi, lo̱k gat dhuaar dɔ̱diɛn ɛmɔ. For some reason, bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci con ni jɛ piny ram ɛmɔ. Kä ci con rɔɔd piny bä, cot ni wecdan piny. Kɛ lo̱k jɛ ɛn ɣöö bi dhɔran bä mat. Thilɛ tet kɛl, mi dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ luäŋ kɛ lɛn la lar kɛ tet da̱ŋ rɛw. So mi dee kɔr ro̱o̱dan, Ɛn ɣöö tëëkɛ ciɛ ŋak kɛ ciɛ ŋak kä kɔn Nuääri bi kɔn dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ciöt kɔn rɔ̱dan piny thil gua̱a̱m bi kɔn wä thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ jiɛc ɛn bo̱r. Gaŋ rɔ̱dun gua̱n tɛɛr ja li̱p kädun. Cäŋɛ wä yɛn surrender rɔ̱ni bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci dhɔran cɛ to̱l. Ɛ nyɔk ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö guäth in kɔn jäl kɛn yɛn kɛ kɛ guäth tëëdi ŋa̱ckɛ thurnikun. So cua guic ɛn ɣöö mi jäl yɛn wi̱i̱ yɛn rol ti gööl i̱ dɔ̱ŋ ba ji̱ pa̱r wi̱c gua̱n tɛ̈r rɔm thurnikun. Cua jɛ pär wec ɛn ɔm. Ɛ mi dee la̱r raan a cäŋ ci piny cɛ gɔaa i̱di. Ba ji̱ go̱o̱r ɛ jɛn ɛ kɛn i̱ dee tɔ̱ bi kɛn i̱ go̱o̱r bi kɛn i̱ moc kɛ riɛk. Duundɛ ɣöö jäli kä tiit rɔɔdu. Mi wi̱i̱ jɛ wi̱i̱ a lɛr lin ɣöö ɛ ta̱a̱ kɛ buɔ̱m ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ. Friends bɛ cɔl friends kiɛ mɛthdä. Kiɛ gat wec gua̱a̱r ɛmɔ. Ŋäth ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram kɛl mi go̱o̱rkɛ lo̱ŋ ɛ gua̱n tɛ̈r kɛ ɣöö dee ji̱ dhiɛl piny. Kɛ ɣöö ji̱n tetdu kɛl mi ciɛ yuɔr. Ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t rɛy do̱r Nuɛɛri. So la kɛn a go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɛn i̱ bath. Duundɛ ɣöö cu ji̱ go̱o̱r ɛn ɣöö bi kɛn mi ce̱t ɛmɔ bi kɛn ɛ la̱t cu rɔɔdu luɛrkɛ. Kä cukɛ käm chance kä ɣöö ji̱n bi surrender kä kɛ. Kɛ ɣöö mi surrender ci do̱ran ci Nuɛɛri kɔn ci kɛ dhil näk, ci kɛ näk already. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raan dee rɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱pdan dee community dan dee rɛ wä nhiam kɛ jɛ. Cua tɛɛr cua kɛ ŋak nhɔakɛ ni rɔ̱dun. So jiɛ jɛn bo̱r liɛŋ mɛ cɛ la̱r yɛ. Raan ci jälɛ kath kath guäthni tin kɔn tin ti ji̱ tɛr thi̱n. Raan guic nhiamdɛ. Cua rɔ̱dun nyoth. Kä mi nyoth rɔɔd bä go̱o̱rɛ nɔ ji̱n bi ti gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn. Mi ca bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti wänɛndiɛn. Ɛ gua̱n tɛɛr. Mi rɛy Nuɛɛri thil i̱ riɛk ban mi ti rɛy juɔ̱ɔ̱ri ti rɔɔdu. Kɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö thurnikun ŋa̱ckɛ kɛ ɛ nɛy tin kɔn la ji̱ tɛɛr ce̱tkɛ mi ŋa̱ckɛ thurni kɔn ɛn ɛ ji̱ tɛɛr. Ɛ raan ti rɔɔdɛ ti jälku. Jɛn jɔwdan ɛ go̱rɛ dee la̱r yɛn ɛmɛ. Ɣöö ɛ wi̱cdun a ti cuŋ yɛn nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈nɛ Nuɛɛri. Min tuɔɔkä Nasir, min tuɔɔkä Pangak, tuɔɔkä Panyijiar ɛ duŋdan kɔn diaal. Ŋäc kɛn thurni kɔn kɔn ɛ diaal ɛ ti̱ni. Ɛn ɣöö tɛɛr kɔn ɣöö dee do̱ran dee rɛ gɔaa. But ji̱ tɛɛr raan cikɛ lɛ la juɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ ji̱ tɛɛr raan kɛ Nuɛɛri. So be careful kɛ your friend tin kɔn tin tekɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ ɣöö dee kɛn set up anytime. Go̱r ni ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n kamdu yɛn ɛ do̱ru. Kɛ ɣöö ci do̱ru ci jɛ bi betrayed bi cuɔ̱ŋ kä kɛl. Jɔw mɛ dee jɛ la̱r yɛn nɛy ti kɔn ti la jiɛ jɛn bo̱r ni ɣöö nhɔakä rɔ̱dun kä cuɔ̱ŋ kä kɛl tɛ̈r ko̱r mi gua̱a̱r ni jɛn kɔ bi do̱ran bɛ cuɔ̱ŋ. Thank you for watching. Ɛn bia tɛmɛ, bye bye.